Ces peb cov txiv tub qhab nab phooj ywg kwv tij maj pab txiv tub na, peb tuaj mus pem roob no ces peb tuaj mus yawm ntses nuv ntses, ces yuav coj los mus ua noj na. Ces tam sim no tseem tab tom nqes mus phais ntses na, ib pliag phais ntses mam coj nej saib. Tam sim no ces tso cov professional no lawv yuav ua cov ntses na. Ces tab no ces peb mam li coj mus, coj mus ua li cas los ua lauj. Tab tom phais ntses saib os. Ntses, tej no mas cov ntses no nyuaj nyuaj tus dej no peb ntaus vas lawm. Ntses keem Meskas teb yom, pam mooj Meskas teb yom. Meskas teb, ntses lub qhov ncauj pam mooj li. Tiam sis mas cov no tsis muaj pob txha li, cov pam mooj tim Nplog xwb. Qhov no ces yog ib me thoob no lawm. Thoob no. Tej tus dej no mas muaj roob ris thiab os. Tuav ces lam tau lam thaij xwb, yog hais tias ua hauj lwm xwb mas tus dej no zoo kawg kiag. Tam sim no ces ua ntses tas lawm na, ces yuav nce txoj kev no los mus lawm saum roob mam li mus coj mus ua noj saud na. Cov pam mooj Meskas, Hmoob Meskas cov pam mooj no mas tab tom hais tias tsuag tsuag no ntag yom. Peb hau no mas peb muaj maij hau xwb. Tsuag tsuag no, peb muaj maij xwb peb tsis rauv taws. Peb yeej ua yam tias xab npais thib ib li na. Ces tuaj yuav peb cov Hmoob Meskas laus ces tau noj cov no tej tau khuj li ntag. Tsis rauv taws tsis tau nrhiav taws li ntag yom. Ces ua li no tiag, nej tuaj yuav peb cov Hmoob Meskas laus ces ua no xwb, nej tus me dawb paug mas haib tshaj na. Tes los twb tsis lo li thiab. Muab tus tais thiab xwb. Ces tsis tau rauv taws li, peb muab lub maij no los hau xwb na. Ua no tiag xwb ces txhuam niab noib noib li ntag li. Yuav txog caij tua mos lwj tua nas ces coj phom tuaj mus sim seb puas ncaj na, cov phiaj cov no na. Yog cai koj hais lawv tsis teb koj thiab. Tam sim no tseem tab tom npaj xwb na. Tam sim no na, yuav tab tom sim daim niag maum nas thiab saib zoo li cas. Tshab plaws, yog nas ntshe ntsoog tas pob. Rau phiaj no koj sim mus saib rau qhov twg lawm. Tam sim no rab no ntshe nas taub hau lwj tas li lauj. Mus saib zoo, koj tsis raug phiaj nws paub os. Tsis raug phiaj nkim mos txwv. Tua daim phiaj no. Rab no tsis da dig na, rab no na. Rab no mas nrov tau khoob ntshuav ntawd na, ho rab es luj zog ntawd mas nrov tau npu nreem ntag. Phom lawv cov Hmoob Nplog hu ua phom, phom kij las na, phom kij las, phom kij las los? Hu phom kij las no, phom kij las, phom kij las no. Phom kis las, phom kis las no yog phom qub Nyab Laj. Tsis yog phom kis las no, phom hais tias zoo ib yam cov kis las ne, sport xwb mas. Phom kis las no yom. Tej niag phom kis las no mas noj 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 nas no kauv yaig tas lawm lauj. Pav hlua lawm xwb, kuv phom Hmoob ua thi rau lawm no xwb. Ib tug, ib tug no ib tug yuav txim rau 200 kis yog. Ib tug peb dua nrog pob mov thiab tsib dua xwb na. Tab koj luv zog xwb. Tim no koj khub, kuv muab tso li koj. Tam sim no ces ntses los siav, zaub los siav li na, ces leej twg noj qhov twg ces noj li xwb na. Toj roob hauv pes ces neb noj ua ntej peb noj lawv qab los tau na. Leej twg noj qhov twg los noj. Ib leeg tsuas noj tas ob tug twb yog heev kawg. Li no na, ces hnub no ces yog hnub es los yum tshaj thiab. Hnub no peb khwv khwv thawm niaj thawm xyoo, hnub no peb cov txiv tub kwv tij kwv npawg, peb tuaj mus lam cua, tuaj mus lam hlwb kom cov xuab moos no raug a kaj tsis zoo yaj kom tas es peb tuaj pom tej xyoob ntoo no los kho peb tus mob tus ntsaj kom peb rov qab hluas li 5 xyoos ntxiv. Ok, ces qhov twg los yog qhov qab li lauj, ces noj li noj tau lawm. Noj li noj tau lawm. No ces peb yuav noj mov tso. Kuv tseem nco txog lub tsev Hmoob nyob saum nroog, lub tsev xov xyoob voj nploog nyob npuab hav zoov, pog yawg laus laus zaum tsawv ntawm ntug cub, niam sawv ua tshais thaum tsis tau kaj ntug, xav txog mas cas yuav zoo siab ua luaj, txawm yog thaum ntawd yuav nyob txom nyem ntsuav. Peb ua si nplawg ntiag ntawm txiv lub xub ntiag, xav txog mas ua rau kuv kua muag ntws kiag. Yog tias muaj ib hnub, yog tias kuv